Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Decór baré bútore duniyar hár kuna kuna zere zere mor adoror Rohingya báindara ókkol asé, hár ekzonoré mor torfóttu salam ar dua. Beci deri ór, honó hotábattá nohoir, hotábattá nohoir de beci cis ókkol asé, ziínoré koume observe gorí fare, ziínoré sai koumottú kessú bodola foré. Eggúa koumor mazé majority zibá táke, híbaye sóhi ham goré de endilla no. Tuñí zi koumor mazé zibá zo, zi yar mazé zibá zo, foila cúrur mazé ziíne honó eggúa revolutionary rise ó, honó mikkáttun tole study ó, ibálla hámaha dui ekzon maincólla, ekzon duizon maincólla buli, ekzon duizon maincótti ki gorá foré de, ham gorá foré de. Hom maincótti ham gorá foré, hom maincé ham gorí baade híba dóñr ói dóñr ói aái baade fura koume support goré de. Toi lekin Rohingyar bútore héndilla ekzon addán húda asé né? Cis iín amárattú soón beci zoruri. Koum eggúa azad óibolla, koum eggúa torki óibolla, koum eggúa gulamittú azad óibolla, foila cúrur mazé koum híbar báfare buzón beci zoruri. Koum eggúa gulamittú azad óibolla, foila cúrur mazé koum híbar báfare buzón beci zoruri. Báfare bodolon, híbar báfare híba nize baze abbar báfi soón. Híbaye deké de cis iín, híbaye báfe de cis iín sóhi rasta mutabek zar né, naki 10 zone zendilla zar, héndilla zar de. Iín beci zoruri cis ókkol. Nizor báfare, nizor buzare no bodole de óile, honó eggúa koum nizor báfare, nizor buzare no bodole de óile, yáto tará nize baze báfibolla kucíc no goré de óile, koum íba zindigi mazé honódin, honódin ki no óibo? Azad no óibo koum íba. Aijja Bangladecór saidor mazé asé de héçe Rohingyar situation hondilla asé tuáñra zano, Bormar bútore asé de héçe Rohingyar situation hondilla asé tuáñra zano. Ei hondilla gorí mamela ókkol gorér. Aijja ei hondilla gorí mamela ókkol gorér. Military hondilla gorí mamela ókkol gorér, NUG ye ki gorér Rohingyar kélaf. Cis iín sai baade decór bútore, decór baáre zedukkún educated youth ókkol asé Rohingyar, tará thík foila cúrur mazé ki gorá foribó? Tuáñra ziínoré koumor neta manór, ziínoré koumor leader manór, iíne ham goré de yían sóhi né golot, tará ki goré de yían saá no foribó ni? Yían báfa no foribó ni? Aijja ei ekkán foila Bangali matar, tarbade Islamic terrorist matar, kisimor kisimor elzam. Eggúa Rohingya activist, honó eggúa Rohingya activist e ere kélaf post ekkán tulí de dekkó né? Ziín nizoré nize elite buli hoór, ziín nizoré nize Rohingyar top folana dasana, óine? Activist, leader maner. Iíne hunikka iín compromise gorí fare de cis no, ei Rohingyare Bangali maton, ei Rohingyare Islamic terrorist maton, endilla endilla elzam ókkol don. Aijja azi honó Rohingyar activist, honó Rohingyar leader e concept ibare, ibar babote hotá no hoó de no ni? Honó Rohingyar activist, honó Rohingyar netaye cis yíanor babote hotá no hoó de no ni? Toi no hoilé tuáñra ziín añára youth ókkol así, koum así, Rohingyar fura koumor mazé zedún manúic así, toi itará oinno honó ekkán hotá hoó de óile yó amárattú ki gorá foribó? Báfi saá foribó tarár babote. Ehón social media zobana. Social media mazé tuñí manúic eggúar post ore like gorón, tuñí manúic eggúar post ore dislike gorón, tuñí manúic eggúar post ore share gorón, comment gorón, iín hálun tuáñr activity mazé ahe. Tui ene suke dekóte hísabe miyóti foijjé like gorí di, miyóti foijjé duiyóre gailli filli, endilla noóibo. Endilla noó. Zodi se koumor nuksani gorédde óile, zodi se koumor nuksani gorédde óile, ziín koumor nuksani gorédde lager, ítarare tuáñrttún support no gorá foribó, hoilé cúrur mazé. Hoilé cúrur mazé tuáñrattún ítarare support no gorá foribó. Ezza er khelaf, eye fura Rohingyar koumore Islamic terrorist or elzam ahin dibolla fakar de. Zin 2017 mazé diye. Bormar media ókkole, Mohor media ókkole kisimor kisimor andazor mazé tara cisin leker. Eggúa Rohingyar activist e, hono eggúa Rohingya activist e hotá in highlight goijjé né, tara post in tuille né? Te no tule de óile tuáñra tarare activist buli manor kella, no tule de óile tuáñra tarare leader buli hoi manor kella? Hoile cúrur mazé Rohingyar koumottí gora foribo de kam yián hátiyar dóri dec azad gorí fariba de no. Maincóre mari gailli dec azad gorí fariba de no. Hoile cúrur mazé tuáñrar concept diba asé, tuáñrar báfa diba asé, matá mos diba asé, iba ar ekzonor gulami no zaibolla nize bade báfi buzi faisala gora foribo de yián ki? Tuñí zinore activist manor, tuñí zar post ore like goror, tuñí zar post ore share goror, tuñí zar post ore alright folana, yes, thank you dosana goror. Manúic hín reality r mazé sói sói gorí kam gorédde óine. Híne koumolla kam gorédde óine. Báfi so. Zodi cín no koumolla kam no gorédde óile, kam gorédde noóile, kam no gorédde óile, tarare hono support no gora foribo. Tarare support no goron, tuñí yián tuáñr koumor justice olla thíyo diya, tuñí tuáñr koumor right olla thíyo de. Hoile cúrur mazé tarare tuáñttin dislike gora foribo. Gail diya no forer. Hoile cúrur mazé koumor zin neta boni asé, leader boni asé, ar koumore abuse gorer. NUG loge dolaor, military loge suguri dolaor. NUG loge dolaor, military loge suguri dolaor. NUG ye Rohingyar babote yato tarar NUG afuailai zi meeting ókkol, o meeting ingonor mazé Rohingyar issue loi zodi hono ekzone sual goijje óile manúic ibare wapes aito no de. Manúic ibare wapes meeting or mazé ar hotá aito no de, ar hono meeting or mazé manúic ibare no mata. Yián tuáñra youth ókkole yó zano. NUG loi Rohingyar activist ókkol loi Bangladecor camp or mazé ekbar, duibar, tinbar meeting goijje de suguri suguri. Tuáñra more information foóñsiyó de, aró kisim kisimor maincóre information diyó de, hínor babote mui video ókkol baniyóm de héndilla asé. Te tuáñrattú cisin buza no foribó ni? Dui dinor mazé fori zagói no fariba. Foila cúrur mazé añárar matár mazé clear ówa foredde golot adde sóhi. Sóhi adde golot. Honnán sóhi, honnán golot. Toi beci issá maincé hoó, toi bái ki goittám, añí no nizor koum, toi kare support goittám, beggín de della. No, no. Kare support goribar agottin, kare support no gora fore, tuáñr zani goille goro, no zani goille goro, tuáñr support ar zonore foóñse goi de. Iba no foóñse diya gore tuáñtte control gori fara foribo. Tuáñr support ar zone fadde iba. Tui zani goró de no, no zani goró de, no zani tuáñtte ói ki goi de. Endilla support inore ki gora foribo, no za diya foribo, hín hondilla manúic óiye de. Zin Rohingyar koumolla ham no gori bade Rohingyar koumolla nuksani gore, hín honnín? Ezza, ei Rohingyare terrorist matar, ei Rohingyare Islamic terrorist, Bangali kisimor elzam ókkol der. Inor babote hono post no tuilla faite, Rohingyar ham gorer buli hoi, ei loge dola or buli hoi, NUG loge dola, ara NUG loge ham gori, duniyar post alum deba tara page or maze, inor babote hono ekka post deba ne, dekko ne, tule de asé ne? Nai de, tuáñra yián buzo na clear bafe, in Rohingyalla ham gorer de no. No de óile ezatti loti tarar hono post or maze tuáñra like di no fariba, share gori no fariba, kiyalla? Ehón social media r time, social media r maze decide ki gore de, tuáñra manúic uggwá fosón gore ne no gore, iba decide goitte, tuáñra manúic uggwá support gore ne no gore, iba decide goitte, manúic ibaye tuáñra like gore ne no gore, tuáñr post ore share gore ne no gore sar. Tui zodi manúic ibar post ore like diyo de óile, yiánor mani manúic ibare tui support goilla, thok heng goilla de. Atti amma piyo goilla de tui manúic ibare. Hoile cúrur maze concept clear goro. Balai adde burai. Balai ki, burai ki? Zin koumor ham no gori, koumor nam loi durer, in burai, tuáñr support, tuáñr ape thok hemuziba asé, iba hono surotor maze tara here no za foribo. Hono surotor maze tara here no za foribo. Ek nombor. Dui nombor maze, zodi se amma ki de, golti ki de, golot kunnar in sinodde óile, sóhi zin asé inor tuáñtte support gora foribo. Hé onor bútore hátiyar dóri bade honodin ki boli no fariba? Dec azad gorí no fariba. héhonor bútore guccá gorí de baade dhang dhung tinno kessú gorí no faribá. Hoilé cúrur mazé tuáñrtin yián aá foribó de golot sóhi yiánoré accept gorí fare de tuáñrtin eddur madda aá foribó. Madda ibá aiyé hár eggúa lidaror hotá, hár eggúa activistor hotá, hár ekzonor hotá, mor hotá, tuáñr hotá, tuáñr bafor hotá, tuáñr mar hotá, tuáñr bái boinor hotá, tuáñr ustador hotá, hár ekzonor hotáre galotti nolar loge accept no gorá foribó, híbare bála gorí ki gorá foribó? Sijek gorá foribó. Ibáye hoiyé de hotá iín sóhi ói ni no. Ibáye hoó de hotá iín sóhi ói ni no. Dórmo babote ók goi, tuáñre honó uggúa maincé dóri dórmo babote ham iín goillé endilla faida buli folanaye hoiyé. Kunná hoiyé de, kon kitabor mazé asé de, kon hádisor mazé asé de, kon Kuranor mazé asé de. Question gorí fara foribó. Tuñí question gorí no faró de óileyo tuáñtte ki gorá foribó? Tuáñtte nize baze study gorá foribó. Ar zone tuáñre job no de óile nize baze study goró ibare. Research goró nize baze. Nize baze research goró. Noóile koum ibá honó surotor mazé tuñí nizor mindset tó bodoli no faró de óile. Keén goillé dec azad óibo hoó de híyan báfibar tuáñr matá bútore honódin no aibó de óile. Tuñí dec azad keéngorí goríba? Gom gorí báfi so, cis yián gom gorí báfa foré de cis. Ki goillé dec azad óibo de yián no báffa faite, yián no zainna faite, tuñí dec azad gorí faribá né? Tuñí ARSA-r loge fong óile ógoi, ARSA-r loge fong óile ógoi, ARA-r loge fong óile ógoi, zedúkku Rohingyar party asé hínor loge fong ógoi mone hoilé. Lekin fong kiyólla óiye de yián zodi no buzó de óile, buazán tuñí no fó de óile, asóli mudda ki de yián tuñí no fó de óile, honódin gulamittú azad no óibo, dec cáni no óibo. Honódin dec cáni no óibo. Kiyólla dec cáni no óibo? Tuáñra gulamittú azad no ódde, tuáñra cáni no óile dec cáni no óde. Tuáñra cáni no ódde, kiyólla? Ki goillé gulamittú azadi óibo de, ki goillé dec cáni óibo de, yián no báfo de hétolla. Hár ekzonottú capacity yián asé, hár ekzonottú eddur elóm asé de, gom honnán, hóraf honnán báfile buzí fare. Insán hoité eskulor mazé honódin no za de óile fúzoni, insán híbaye báfe de óile gom ar de hóraf feel gorí fare, híyanor forók gorí fare. Toi añára báfir né? No báfir. Barbar Rohingyare bisi hár, barbar Rohingyare nuksanir mazé foóñsar, suguri suguri ei loge meeting gorer de Rohingya activist ókkol tuáñra sino. Tarforeyó tará tuáñra ki goró? 100% support goró. Support gorór de no né tuáñra 100%? Toi 100% tuáñra ziín koumore nuksani gorér, ziín koumor bálai no sar, híinore tuñí 100% support di baade, toi bálai gorér de ziín duk cúk gorí zendilla hálotor mazé asé, endilla hálotor mazé koumor bálai báfer de, toi híine dec azad goríbo de tuñí keéngorí báfor? Goddar ókkolore tuñí support gorór, kiyólla? Social media mazé tará durer de. Television or mazé aibo, news or mazé aibo, oro aibo, kiyólla aiyé de Rohingyar kamolla aiccé de né? No. Kiyólla aiccé kuníka hoi no fare. Folana folana ye Al Jazeera mazé interview diye. Folana folana ye RFA mazé interview diye. Folana folana ye folana news or mazé interview diye. Interview diye de híyan kiyólla ki diye de? Rohingyalla, Rohingyalla hás tour uore kessú demand goijjé asé né? Rohingyalla yáto Arkan azad lager de. Rohingyalla Arkan yián belok gorí ekkán dec lager. Yáto safe zone goillé hoó, yáto Rohingyalla self determination use gorí belok ekkán ar dec óile ók, zomin óile ók, azadi. Mane azad faida ekkán zomin óile ók. Noóile híyan lager de, noóile Rohingyare arettú biya forer de, noóile ar honó kessú hon surotor mazé Rohingyare azad goríbo de, azad gorá forer de. Kuníka hoó de asé né? Ziín social media mazé durer híin. Híinor bútore kuníka híin hoó de asé né? Nai de no ni. Tará ki hoó de? Tará hoó de military hóraf folana, kiyólla NUG ttú support far de hétolla tará ehón military re hóraf hoó de. Lekin military age dóri hóraf ói giyé goi, ehón hóraf de no. Military age dóri hóraf ói boi asé. Te age dóri hóraf ói boi asé de military híinore gailli gailli thonot iba nizottú ham gorón zoruri no ni? Nizottú ham goitté koumore ki gorá forer de, yián kuwa forer de, añárar koumottú ki gorá forer de. Tuáñrare ezza, ho bosór? 2020 21 loti the right of self determination or babote házar házar video goijjón de asé, házar házar video gorá giyé. Toi ze right of self determination diba asé, iba Rohingyalla sóhi óile ógoi, sóhi noóile noógoi. The right of self determination diba asé, iba Rohingyalla sóhi óile ók, sóhi noóile noók. Zendilla mui óite añárar torofottí Rohingyalla the right of self determination diba asé, self determination diba asé, iba endilla zoruri de, hendilla zendilla gorí ami tuáñrare buzái. 2020 ttírote buzái de. Hókkol zagar mazé añárar video loi faiba, self determination or babote, self determination kengori lowa foribó de híyanor babote. Mui amaye sóhi hendilla honne no. Yián añárar idea mazé, añárar knowledge mazé, añárar opinion mazé, fori bare, research gorí bare, zeddúr fai óiccé siyan eddúr tuáñrare buzáite, iín goille endilla endilla óile Rohingyaye self determination gorí faribó. Buzái de noni. Gom ar de hóraf tuáñra báfo goi tuáñra iín tuáñra. Mor hotá tuáñra accept gorá no fore, mui honne tuáñra yó research goró. Lekin tuáñra endilla maincóre kiyólla de support goró goi, zin NUG loge fongori ham gorer, zin military loge fongori ham gorer, military loge fongori ham gorer, tuáñra openly no dekíba, kiyólla military ehón zogotor ducmon boinné de hétolla. Military ehón zogotor ducmon boinné de hétolla, tuáñra military loge ham gorer de hín openly no dekíba, lekin ei loge ham gorer de asé. Rohingyar activist ókkol ei loge secret meeting gorer de, ei Rohingya zin elite group ókkol noni, tarare fozar gori sai goi zin. Ehón social media mazé din foitto dece dece durer. Elite group ókkol de híne ei loge secretly meeting goitto giyé de, ei kutta kuddi fare de. Kutta kurmani Rohingyar zin top level or leader asé hín ei loge dola ói giyé de, ei re bori fari de tala dola gori bolla tuáñra haisiyot ei mazé durate diya. Ei re bori fari de hín loge dola bolla. Fusa gori saiyo. Ere personal agents or nam dóri bezzoti gori bolla no, har bezzoti gori ki faibang de bazi? Hunna hare bezzoti gori ki faibang de? Ezza asi Rohingyare Islamic terrorist or label laga de thonne nai. Bangali marar de hono go Rohingyar activist ARU folana dosana zin asé hunikka post ekkan no tule de kiyólla. Okay, tara intention ekka no diri, tara iyan no sar diri. No saile zine koumor faide no sar. Tuáñra tarar page or mazé de, tarar post or mazé de, like goron, share goron, comment goron, yes sir goron, thank you goron, kiyólla? Hínor zoriya mottí jalali odde no, hínor zoriya hodún maincé more beci personal koi aye. Mui hode support no, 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 no. Tuáñra more support gori bare, mui kessú social media di kessú hái faim de no, kessú óibo de no. Lekin bura ehón, awalla hoiyong diya, ehón zomana diba, diba social media zomana. Agor della de buddhiya goi more de support gora more zomana no. Tui social media mazé ekzonor post ore tui like goijjo, ekzonor post or mazé tui share goijjo, iyanor mani tui manúic ibare supporting goilla de, thok heng goilla de. Tuáñra harone ki goror de? Zani goille goro goi, no zani goille goro goi, zine Rohingyar khelaf kam gorer, inore tuáñra support goror de, thok heng goror de. International level or mazé ki boni ki goi? Accha, in gom ók hóraf ók, koume de inore ki gorer? Support gorer. International level or mazé itarar face endilla buijjé de, in zene ók goi, gom ók goi, yato hóraf ók goi. Lekin koume inore support gore, koume inore thok heng gorer, koum itarar fora asé. Tuáñra kar fora asó? Tuáñrare in zin asé, Rohingyar elite group kodde, mai mai hadde, planor ticket ura mai mai lode. Urinna ekzonore, tuáñra de ba ekzonor post or mazé. Mora screenshot gori foóñsai gele bái, añárar activist zin kor, leader zin kor, hínor haisiyot ki sóiya bili hoi, mora screenshot gori ekzone foóñsai gele. Te becara e sual goijje de ki, "What do you do for living?" Ita hotte mani tui koumor nam de dot, ere dot, oro dot. Amalla ki goijjot edda ati kono proof nai. Koumolla ki goijje success ók goi no ók goi híyan no. Koumolla kessú goijje success óiye no híyan no. Mani ók goi kas kabar goijje loss ói giyé osubide nai. Koumolla goijje success óiye no osubide nai. Koumolla goijjot ki? At least goijjot ki yián tha óiye to, yáto mui ICJ mazé falana falana goijjong. Yáto no mui sáde Rohingyalla belok ekkán dec banaibolla bili endilla endilla Rohingya right paibolla bili endilla endilla goijjong. Goijjot ki? Kessú no gore de óile. Zin Rohingya netagiri gorer, activist gorer, toi hínore ekzone sual gorer de tar post or mazé, "What do you do for living?" tui nizor zindigilla, nizor bouwa diba asé, ba nizor zindigir háluwalla buli ki gorot tui? Ki gorí hot? Simple question. Koumor ham de gorot, plan loi, ore zot, ere zot, itti era hot, osubida nai. Hín koumor ham óile goi, noóile no goi, tui de berot. Lekin tui ki gorí hot? Endilla gorom ói giyói de. Questionable. Hín answerable ya ókkol. Kiyólla zin koumor nam di asé no ni, hín tin cis in answer gora foribo de. Koumor youth ókkole zi sualan gore, sual iyanor juab di fara foribo. Koume zi sual gore, iyanor juab di fara foribo, noóile suguri suguri NUG loge dola gori gori hái hái saile noóibo. Toi añárar koumor tin cis in buza fore de foila cúrur maze tuáñra social media maze support gori din bon gori felo. Ek to support goro, dui lombor maze burai goro de hínor against kunikka kissú no lehó. Tuáñra endilla gori táidde óile ami, añárar koum ibá azad keén goribo? Insanor tin gulamittú azad óite main cis diyan lage, yián óile critical thinking, nize baze báfi zanon. Yes sir, yes sir gore de here no, thank you, thank you gore de here no. Honikka zodi koumor babote kissú hoódde óile manúic ibá real or maze koumolla ham gorédde né nai, híba nizor pet salaibolla gorédde. Híbaye ki gorí hár, ki mehénnot gorér híba? Híbaye hono business gorér né, híba nize baze ya goríbolla buli, híba living olla hono híba business gorí hár né, hono kas kabar gorér né, nai koumolla sana tuli tuli hár, nai koumor nam di di hár. Kissú no gorédde óile kissú to gorér. Manúice gua hono ham no gorédde óile, híbar living olla hono ham no gorédde óile, kissú to gorí hátto ibá, ibá hádde no ni? Zinda asé de no ni, ibá kissú to hár. Te ziyán de gorí yián ki koumor namor maze hádde ni? Koumor namor maze no ni hádde? Ezza así, tuáñra honikkare ek to er hélaf, NUG r hélaf inor babote honikkare Rohingyar activist gorédde, ya gorédde, inore kissú kuabai no faro. Toi dui lombor maze tuáñra blindly tarare support goró. Toi support kiyólla goródde yián question gora foredde tuáñrare. Question mui gorim de no. Question tuáñra nizore nize question goró. Tuáñra nizore nize question goró de Rohingyar activist din na asé, zin koumor nuksani gorér. Koumor nuksani gorér mane zin ei loge ham gorér, zin NUG loge ham gorér. NUG diba asé ibá military tibar hóraf. NUG diba asé ibá military tibar hóraf. Walla military tibar hóraf. Tora biccé do no do ina ekkán ekkán proof ói ahédde harun. Ekkán ekkán ciz in harun proof ói ahédde. 2020 maze, 2021 maze ze video in ami hoi thui, amar live ókkol asé, tuáñra thui thui sogoi. Thui thui sogoi, harun ói ahédde. Kiyólla? Ere tuáñra compromise gorí no fariba de, koumor zindigir maze compromise gorí no fariba de. Ehón Rohingya harune ite bemani gorí diye siner, koumor hélaf kam gorí diye siner, koumor ulta gorí diye siner. Lekin ete ki goríba, ere harun ekdilla buli koi like uggwá der. Ki goríba, harun ekdilla buli koi share uggwá der. Azone itar hoijja koiye, "Thank you, sir. You are right," heng hoi de talla, ite no koile, uta nos diye homma de, ite golot ói debo buli. "Thank you, sir, you are right." Ki right óiye de, ki goijje de, yián goroni báippone ne? Thank you hoó fore de, koumor ham gore de, ite thank you hoó de, he dur like óiye ne, te, tare thank you kella hoó fore de, yián báippone ne? Azone kella gorer, añíyo goijjum, azone kella gorer, muiyo gorim, endilla gori honodin ham no óibo. Nizor ma bafottí lori cúru gori, nizor bái boinottí lori cúru gori, nizor ustade keram ókkolottí lori cúru gori, din politics or maze, óine, education or maze, ze ze field or maze asé, har ekzonore question gori fara foribo. Golti goredde deikko de óile, hámaha tuáñrattú question gori fara foribo. 10 zone namati asé, 10 zone namati asé buli nizeyo namati táile 10 zone fira há de okto maze nizeyo fira háiba de. Hátte yau yau gori no fariba. Hátte kusuri no fariba, añí de kessú no gori hengoi no fariba, hente maze. Hente maze añí de kessú no gori hendilla hoi no fariba. Rohingyar din ehón lage de íba, tuáñra hátiyar dóri maramari de, hátiyar dóri fariba de, hon birir fuaye hoi de. Hon birir fuaye hoi de. Hátiyaror dai no laibo hendilla no, hátiyaror dai laibo, uggwá komottí lage. híbattí nizor kessú ki táka foribó? Standard táka foribó. Standard mani heddúr elóm wala ówa foribó, heddúr tactic wala ówa foribó, heddúr báfi zane de thinkable ówa foribó. Noódde óile Bormar military átor mazé hátiyar foijjonto no óibo de. Bormar military ókkole ehón no, tuáñra añára gurattí loti zin dekír ki gorédde. Tará elóm no fore, uneducated. Te tará átor mazé hátiyar foijjonto óile ki goré? Zaré fataiyé dhap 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 mare de. Kiyólla rule discipline nai de. Tará fonná no fore de, education foriba tará ki no sine? Uneducated. Te óile tará hátiyar átor mazé foijjé óile power, hátiyar foriba, uotte ar power nai. Hátiyar átor mazé foijjé óile ze zaré fa taré mare de, hín noi goré de. Toi hátiyaror mazé powerot aite beci well educated ówa foribó. Báfi zane de héndilla ówa foribó. Sirif añáttu foisa asé, añí handle goijjum, añáttu foisa asé, añí salaiyum, héen óile kessú no óibo, hodin salai faribe? Hodin manibo tor power koi? Te ezza Mongdur mazé, Busidongor mazé, Rasidongor mazé, ehón ehónor halotot ze situation asé, honó eggúa Rohingya activist ókkole no lehé de kiyólla? Itará ei loi fongori ham goré de, tolla NUG loi fongori ham goré de, tuáñra mori furi zaibo fariba de. Mori furi zaibo fariba de, tuáñra hóbor ine no loibo, hálum mori tori zaibo goi picture ine ain tulibo. Ze októr mazé ehón edde kunikka no goré no ni, mamela soler de no ni. Dui ek din bade, dui ek din bade dhoóñr mamela ze októr mazé ói zaibo goi, mamela ói giyói héen óile picture loi bade ahin media media dura cúru, hóran maga cúru. Picture loi ahin ki goríbo de? Sanda tulibo de. Toi tuáñrattú añárattú buza foribo. Añárar critical thinking ziba asé, ibáre beci gorí añárattú develop gora foribo. Hár ekkán cizor mazé báfi zana foribo. Hár ekkán cizor mazé añárattú báfi zana foribo. Hár ekkán cizor mazé. Nize honó uggúa maincé support gorí de óile kiyólla support gorí de? Ibáye hoódde hotá hín ki? Gom hotá hoódde né? Ibáye hoódde hínor mazé honó faida asé né? Kiyólla insán azad ziba ó híba zehenottú azad ó de, thoughtottú azad ó de, báfattú azad óiba de. Tuáñra gulamir báfa ziba asé, ibá zodi no zade óile gulami báfa kiyóre hoó de? Gulami báfa mani honó ezzon iskulor mastor boinné, peñaremu boinné, peñaremu híte te moille tar fua foribo, híte moille noóile tar mon fosón mani awa foribo, free election óibo de, free select gorí ade tulibo de, héndilla system no anibo. Tar mone zendilla hoó héndilla goitto saibo, ibáre hoó de gulami mindset. Ibá gulami mindset. Toi ibá sirif iskulor no, mo iskulor no, Arob iskulor mazé yó 5 bosór, 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór. Kas kabar mazé yó, honó ekkán businessor zagar mazé honó ekkán zimma loiyé, no hunikkare option no dibo, opportunity no dibo. Sirif tebe goribo, tar nosole goribo, tar sinne hoi zaiye goribo. In zin asé, in hálum gulami mindset. In lari fila foribo, honó ezzone zodi ekkán positionor mazé boi asé de óile 5 bosór, 10 bosór, itar nize capacity zoriya, nizor quality zoriya, ite híyanor mazé boi fare de, nahi power loi boi asé de. Goddari gorí, hoine? Yáto family power, yáto financial foisar power, inor zoriya, ite hín loi maincóre dholla bai dhomki di, mari, dhori, goddari gorí boi asé de. In amattú báfi zana foribo. Báfi no zanodde óile, addok amiror fise, addok daktoror fise, addok mouloir fise, addok piror fise, kutta kuror zindigi loi boi táka foribo. Ze októr mazé musibotor mazé foriba no ni, hunikka tuáñra moron no goribo gai. Hunikka moron no goribo. Faidalla tuáñra hálun estemal goribo. Toi cis in añárattú buza forer de. Critical thinking ziba asé, question ziba asé, iba gorí zana foribo de, gorí fara foribo de. Añárattú question gorí fara forer de. Aijja tuáñra question goró, no dóriyo, zin Bangladecor mazé ehón Arkanor mazé mamela ókkol soler. Inor babote tuáñra zin Rohingya activist ókkol falana dasana ere zar, ore zar, in gorer, in gorer. Tuáñra taáte question goró. Question gorí answer no dibo de óile, zodi tuáñrattú héndilla lage de óile, to tuáñra tarare fura, tuáñrar account ottú fura delete gorí felo, tuáñrar imagination ottú fura, tuáñrar thought ottú fura delete gorí felo. Tará no ahók. Kiyólla? Tuáñra zani goró goi, no zani goró goi, tuáñra doudde support inor zoriya hítara ki ódde dhoóñr ódde. Añára zani gorí goi, no zani gorí goi. Ekzone like goijjé, añára like goijjí, ekzone comment goijjé, añára comment goijjí, "Yes sir, you are right, you are right, we support you." Tar bade international mazé hoódde sá, añára koum zikkin añára asé, bare ze hoibo goi na. Kella face loi ai, miyotti ai, himmotor sáte, ene criticize gore de manúic beci kom. Házaror mazé, lakor mazé fañs zon aibo de. Te házaror mazé, lakor mazé fañs zone añáre criticize gore de, un beggine añáre support gore de no ni. Itaratte hoite ki óiye? Beci asan óiye. Itaratte hoite beci asan óiye. Házaror mazé, lakor mazé fañs zone añáre criticize gore de. Ar onno beggine añáre ki gore de? Support gore de no ni. Te international mazé taratte hoite beci faida. Te taratte ziyán mone hoó yían gorer. Taratte ziyán mone hoó yían gorer. Tuñí zani goró goi, no zani goró goi. Koumor nuksani gorer de, koumor faida no gorer de, koumore beci gini hár de, hínore, hínor post or mazé tuñí like uggúa don, share uggúa don. Kom beci no buijjó. In beci dhoóñr ciz, kiyólla dhoóñr ciz de, ibá social media time. Social media mazé direct tuñí support goró, zani goró, no zani goró, tuáñr support ze faiyé, te ki de? Ufore ure de. Te ufore ure de, toi zine Rohingyar dalali gorer, zine NUG loi ham gorer, inore tuáñra ki goró de? Support goró de. Koumolla halake kessú gorer de no. Arkanor mazé edukkún mamela ói zar goi de, the Islam terrorist, mane Islamic terrorist, Bangali, folana, dosana, hodún manúic mari féler. Eggúa Rohingya activist e ki no gore? Abas no tule. Honikka question goijjó tuáñra? No goró. Question no gore, diyan reason ekkán óile, óit fare tara job no dibo yián tuáñra sino, dui lombor mazé tuáñrare block gori dibo. Ziyánor mazé óibo goi. Yián dahá zar de question inor job tara no dibo. No de óile tuñí tarare follow kella goró, tuñí tarare support kella goró, share kella goró. Post yiánor mazé no goró goi na, onno post or mazé ziyóttor mazé gorí ba tarare onno zagar mazé tuñí ziyóttor support goró, international level or mazé taratte asan ói zagói. Añárare criticize gorer de tinno manúic asé de tuñí sa. Añárare support gorer de 1 lak manúic asé. Taratte beci cúni de mok ói zagói. Ehón Europe or mazé zerkún NUG meeting ó, here Rohingyar issue ek fura tuli no fare. Rohingyar issue tuli no fare híyan mani Rohingyar here sade Rohingyar koumottún ministry ura di thuiye, te hín ki ya no ni hín gori. Hín loi tarare hono sak bago nai. Social media mazé, Facebook mazé, ya mazé nam lei dile minister no bone. Dorice Rohingya yato Myanmar Muslim NUG mazé 100% kam goitto bili. Rohingya Musolman fura duniya worldwide Eid óiye de re, Eid Mubarak de re, Eid Miladun Nobi no hoito. Miladun Nobi no hoito. Musolman zodi thaito, hámaha gua nozor óile dito, gua check óile goitto. Tara afosor mazé contact nai, connection nai tara afosor mazé. Kella beiman ókkole ezzone ezzone biccac gore ni? Sur ókkole ezzone ezzone biccac gore ni? Goddar ókkole ezzone ezzone biccac gore? No gore de no ni? Kengori tara afosor mazé ezzone ezzone biccac goribo? Tara afosor mazé ekzone ekzonore biccac no gore. No gore. NUG mazé Myanmar Muslim ógoi, Rohingya ógoi, onno koum ógoi, NUG mazé zin asé no ni? Tara afosor mazé ekzone ekzonore biccac no gore. Tara ekzone ekzon contact nai, connection nai tara. Attikka ze oktor mazé meeting ó, ókkol koumottún, ere youth ókkol meeting or mazé invite gore. Toi ze oktor mazé Rohingyattún yato Myanmar Muslim-ottún invite gore ere, hítara zorice, sorry, hítara zorice here Rohingyar issue tule, manúic ibáre arekbar NUG meeting or mazé zaito no de. Zendilla tuáñrar logé Bangladecor camp or mazé goijjé. Ze oktor mazé Bangladecor camp or mazé Runi loi tara toi ki hoó, NUG secret meeting goijjé, ekbar goijjé, duibar goijjé, foin zine question gore Rohingyar right olla bili, foin inore ekbar zaito no de, duibar zaito no de. Ói ze no ni? Te tuáñrar logé zin goijjé, Europe or mazé ehón hín soler de. Hono meeting or mazé, hono zagar mazé NUG ye Rohingyar word uda use goitto no de, Rohingyar issue tuillo no de. Tarfore yó to dise tuáñra hínor fise boi asó de óile, koum ibá azad honodin no óibo, gorí no faribá. Hoilé cómot mazé question goró. Ze manúic koumor nuksani gorér manúic ibáre tuñí support kiyólla goittá, tuñí follow kiyólla goittá? Tuñí zodi 100% biccác gorí faro de óile manúic ibá koumolla ham gorér de no, toi ibár page delete gorí felo na, ibáre unfollow goró, unsubscribe goró. Zi tulibo tulo, kiyólla tuáñr like, share, ino zoriya social media zamana de hétalla international mazé itará face barer de, itará face barer de. Itará hoór de tin zone criticize goríbo añáráre, añáráre laké ki gorér, support gorér, tui no dekó ni, do mor Facebook page sa, do mor yián sa, ene Instagram sa. Toi añárar support diba asé, ibá sóhi dagar mazé lela foribó de. Sóhi dagar mazé gorá foribó de. Critical thinking ze októr mazé ani no faro, develop gorí no faro, hétoi nadi tui hátiyar dóro goi, zi dóro goi, tui zi goríba goró goi. Hoilé cúrur mazé, cúru duccáni ki loi gorá foribó de? Critical thinking loi. Gom ki, hóraf ki, nize bade fáisala goró. Báfo, gom ki, hóraf ki. Báfi bade, gom ade hóraf forok gorí faijjó de óile, gomoré support gorá foribó, hóraforé support no gorá foribó, support no goríba de keéngorí? Honó ekkán zagar mazé like gorá foribó de dislike goríba, share gorá foribó de share no goríba, hítararé honó zaga no diba. Ibá social media time, social media mazé honikkáre gailla no foré. Tui ekzonoré gail diba de, hítar kessú nuksani gorí no faribá. Gail diba de honikkáre kessú nuksani gorí no faribá. Main power ziba asé ibá social media mazé, tuáñra support diba asé ibáre dahón. Te cis in añárattún, añárar koumor bútore zetodin ani no fari, etodin koum ibá torki no óibo. Koum ibá azad no óibo de. Rohingya Arkanottí Bangladecor mazé cúru cúru fare bade. Rohingya Arkanottí Bangladecor mazé cúru cúru fare bade bout Rohingyar ki soille? Rohingyar discussion ókkol, Rohingyar language or babote, óine, Rohingyar hurufor babote bout cis ókkol soille. Soli koddur, bout koddur giyé, Rohingya school uda boni aiccé. Lekin in fisotti ehón en kala ói zargoi. Ui bout zonore personal koiyum de asé. Bangladecor kemor mazé Rohingyare Borma fonna foron, Borma fonna foribolla school in banai don, in gore de honna. NUG loge zine ham gorer, Mogor loge zine ham gorer, ine ekkán cis sar de, yián ki? Rohingyar koumore zin sade 1978, 1980 mazé Rohingyar MP hór, politician hór, ine zin goijjé. Ukraine pura fadde októr mazé no loi bade aino nizor ministry en táibolla bili Borma bútore goli giyé goi de. Añárattú pura sobur fola de. Rohingyar politician ókkol zin ehón de amade MP boinne hine goijjé de. Te ehóno zin NUG loge ham gorer, zin ei loge ham gorer, ine sadde Rohingyar koumore Bormar nise gorai dibolla. Rohingya belok culture loi thái no faribo, nizor belok iya loi thái, zobin loi thái no faribo, in ere gole do. To in gole de kengori golebo? In tuáñra añáratte buzon beci zoruri, añárare baze baze here gole di no faribo to. Añárar youth din asé, añárar hoisa boin din asé, inor mindset or mazé zodi cis yián gole de óile, añárar Borma bade ar hono cara nai. Te ki goriba? Háma Borma loge no thái bade. Te Borma bade hono cara nai, heng óibolla mindset or mazé kengori diya foribo? Ehón Bangladecor kemor mazé zere zere ki fore de Burmese school. Tuáñra Rohingya fonna foro na, e dukkun mastor noli faro de óile. Tuáñra fottek kemor mazé ehón high quality, óine? Qualify mastor ókkol asó de noni? Alem ulama ókkol asó de noni? Rohingyalish or mazé asan, Rohingyalish diba diba beci asan, 3 dinor mazé ekbar Rohingya ciki fare. To Rohingyar subject ókkol leki bade Rohingyar fonna foro, English fonna foro na. Dini fonna din asé hino Rohingyar zubanor mazé foro. Lekin no goró de noni? Kiyólla no goró de? Honikka deny goró de no. Lekin honikka support no goró. Toi kessú maince muk asé bade Burmese fonna diba asé iba ki boni giyói aino Rohingyar education boni giyói. Kemor mazé zedukkun gura boin ókkol asé, student asé, háluno ki fora de Burmese fonna. Tuáñra Burmese foijjó hén goille tuáñra honodin Bangla loi fong óiba né? Zodi se Burmese fori bade Borma hotá zane manúic uggwá dile hoibo né mui Bangla loi fong óim bili? Kiba dile hoibo né mui Kacchengor loi fong óim bili, Cengor loi fong óim bili, no hoibo to. Kiyólla, íba Bormar hotá zane, zeéngorí fare eéngorí Bormar loi fong óibo de. Bol hélito goille Bormar hotá hoó de foinor loi hélibo, kolum hélito goille de Bormar hotá zane de foinor loi hélibo, kiyólla, íba Borma zane de, íbar language diba asé, íbar tongue diba asé, íba Burmese de. Te tuáñra añáráre íbar mazé golai dibo. Burmese fonná foron mani Borma diba asé íba añárar, añárar Bormar bútore añáráre golai dibo. Kemor mazé Burmese fonná bon gorí félaibo. Eskulor babote añárattú hono iya nai. Eskul diba asé íba beci behétor ciz. English foro, Rohingyar zuban foro, Rohingyar zuban edukkún mastor táki, edukkún moloi táki, cék táki, daktor ókkol táki bade, tuáñra kitab lekí no faródde né? Zorurot foille Borma kitabore Rohingyar zubanor mazé translate gorí foro. Urdu kitabore Rohingya zubanor mazé translate gorí foro. Zuban, Rohingya zuban ówa foribo. Ehón aino añárattú ki ói giyói? Ar Rohingya zuban diba asé, añárar madori zuban diba, madori zuban diba asé, íba ki no? Íbar hono stand nai. Añárar first language ki boni zargói? Burmese boni zargói, second language English ói zargói. Te añárar madori zuban diba asé, íba añárar first language bona foribo de, íba writing or mazé a foribo de. Íba writing or mazé a foribo de. Toh íbar ainte hókolottú the best torika diba asé, íba ki? Rohingyalish. Kiyólla íba beci simple, Rohingyalish zani giyé óile eggúa maincóttu English 30% iya ói zaibo goi. Óine? Zaniya moton ói zaibo goi. Toh concept indor cé tuáñra accept no goródde óile, eddin eddin ham accept de gorá foribo. Eddin eddin ham accept gorá foribo de, hono din Bormaye tuáñrare Bormaye mani loibo. Tui Bormar mazé zedukkún fonná foribo de, Bormar mazé zedukkún fonná foribo de, Bormaye hono din tuáñrare Borma mani no loibo. Ar ehón situation diba óiya hé, íba mutafek Borma de beci dir ói no táibo. Moge dórice Arkan banai de óile, ekka iye dórice, Kotule banai de óile, ekka Ceng dórice, ekka Cengistan banai de óile, Moiya Munistan banai de óile, Borma no táibo toh. Borma no táile tuáñra edún mehénnot goródde, eggúa duwá generation ore. Ehón iskulor mazé foródde generation eggúa no, duwá tinnúa generation ore. Zi fonná in dóur, zi elóm in dóur, zi fonná, zi elóm in dóur. Elóm in sáme 10 bosór bade dibare ki ói zaibo goi? Waste ói zaibo goi. Dórice Arkan boni zargói óile, ham self determination ówa foribo. Accept goille goró goi, accept no goille no goró goi. Rohingyalla self determination ham há ówa foribo 100%. 5 bosór lago, 10 bosór, íba tuáñrar mehénnotor fore darmadar. Tuáñra mehénnotor fore darmadar íba. Didiyot íba tuáñrar zoriya. 5 bosór, 10 bosór, 20 bosór, 30 bosór, 50 bosór íba tuáñrar zoriya. Mogor loge, Bormisor loge de ettefak ói tái no fariba. Genocide óiye tuáñrar fore. Tuáñrar fore genocide óiye, Mog Bormar loge hono way, hono torikar mazé tuáñra zai no fariba de. Unite ói no fariba de. Tái no fariba de fáñti. Tóile ki ówa foribo? Hámaha ekdin na ekdin self determination ói aibo, Rohingyalla Arkan dec boni aibo. Zettán faiba fagói. North Arkan faile fagói, Miyu Karain faile fagói, Miyu district óile fagói, zettán fa héttan. Rohingyalla Arkan ki óibo? Hámaha boni aibo. Íba ko bosór laibo hoile tuáñra añára mehénnotor fore. Tuáñra añára zeto zoldi gorí ibáre support goríba, eto zoldi óibo. Dórice no, añára Mogor loge, Bormisor loge boni tákibolla kucíc gorí de óile deri óibo, kiyólla añárar energy zibá asé íba sóhi zaga mazé waste no gorí de, ulta gorí de. Ulta gorí de mani Bormisor loge tái faijjum na, endilla de no, no re bole hámaha ekdin na ekdin íba iya ói zaibo goi, aino self determination or mazé a foribo. Toi ze okto self determination or mazé aiba, Arkan dec ze oktor mazé bonibo, hétte Arkanor mazé asé de hálum Borma hotá hoiye. Kiyólla ehón kemor mazé há foródde hálum Bormis fonná no ni? Rohingya, Rohingya dec faiye, language diba diba Bormar Rohingya zuban nai, Rohingyar zubanor script o nai, Rohingyar zubanor textbook o nai, school o nai. Koum íbar halot ki óibo? Hétolla házar házar bar beci maincóre, arek zonore hotá yián bar bar hoó za, bar bar hoiyói, kemor mazé Rohingyar fonná diba asé, ibáre develop goró. Hámaha aino Bormis subject, kiyólla añára thík Bormis subject lowa foredde. Borma decor mazé etodin tái bade añára Borma no goré no ni? Borma citizen no mane no ni? Honodin no manibo de, yián 100% sure. Honodin no manibo de. Tóile kiyólla añárattún Bormar mazé, kiyólla añárattún Bormis subject fora foredde, Bormar mazé añára tái no faidde? Arkan bonibo de yián tuáñrattú foila biccác ówa foribo. Self determination óibo de yián biccác ówa foribo. Self determination ói Arkan bonibo. 50 bosór lagók, 100 bosór lagók, 10 bosór lagók, tuáñra mehénnot no gorí góror mazé boi táile honodin no óibo. Deri óibo de. Honodin no óibo de, kiyólla? Genocide óiye de koum íbar loge. Moge yó Borma yó mili genocide goijjé de koum ibáre. Duniyar mazé record ói giyói de. Te hétolla duniyawala ye honódin no saibo de tuáñra inor loge boni táko. Honódin duniyawala ye no saibo. Tóile añárattú ki gorá foribó? Zeto deri óibo goi, zeto zoldi óibo goi, añárattú yián mani lowa foribó de foila hámaká self determination de óibo. Tóile ki gorá foribó? Zoldi support goille zoldi óibo. Self determination eggúa bai añárar rasta asé de. Zoldi support gorí dile ibá ki óibo de? Añárattú zoldi óibo de. Zoldi añára zodi support no gorí de óile, no báfi de óile, hámaká time laibo, deri ói zaibo. Thík asé. Lekin zodi se dec boni hái de óile tuáñra ki goríba? Arkan decor mazé Arkanor hókumot solibo, Arkanor power solibo, Rohingyar power solibo, zuban no Burmese. Te hétolla yián hono logicor bútore yó no ahe, hono logical ó no. Cis yiánore Rohingyar youth din asé, inottú báfa foribó. Ami ehón añára Bangladecor kemor mazé Burmese fori di ba añárar faida asé né? Faida nai. Hono faida nai. Duniyar technology zin asé hín English zubanor mazé asé de. Duniyar zedúkun educated, mane educationor babote zedúkun knowledgeor babote asé Englishor mazé, Burmeseor mazé sirif propaganda asé de. Burmeseor mazé sirif hate speech asé de. Burmeseor mazé edda asé 1 lak hoile 1 lakor mazé 99,909.9 mazé ki aibó de, hate speech lekí de kitab ókkol aibó de. Tará goré de na azoti copy goré de, hé yó original motabe copy no goré, hérer hámaká tará ya golai de. Toi añárattú ki lage de, añárattú zi ehón Rohingyattu kitab nai de óile kitab lekó na, edúkun mastor tái, edúkun daktor tái, edúkun sheikh mufti tái, Arbi zuban Islamor babote zedúkun lage de hín Rohingyar mazé translate goró. Kitab bano, textbook bano. Hén muckil óiye de né. Edún Burmese school banai faro. Koumor ham gorí no faro né. Burmese school hín kiyólla de, ya de hén goille, añára genocide óiye de koum uggwá, aino zodi se de añárare genocide goijje, tare baf mate de óile. Kemor mazé Burmese foredde hín, ze, hone support gore de yián, añí no hoiyum. School ín bonibolla financial tuáñra nize bade goró de no. Kemor mazé zin Burmese school ókkol goré, ínore fisoti support goré de asé. Hone support goré fusar no goríba. Lekin kiyólla support goré de hoile yián show goré de, Bormaye Rohingyare genocide goilleyó, Rohingyar baf honna Borma. Kiyólla tuáñra Borma zuban foró de, tolla Bormar baf dahó de. Borma zubanore ar endilla gorí foró de, tuáñra Rohingya zuban táki bade zodi se tuáñra Burmese foittá ba. Rohingyar textbook tái bade, Rohingyar subject tái bade zodi tuáñra Burmese foittá buli, Burmese second language or mazé. Te ehón Burmese first language tuáñra. Toi cis ín fonna foró de inottú báfa foribó, fonna foró de inottú cis ín buza foribó. Tuáñra zani support goille gorgói, no zani support goille gorgói, tuáñra support goró. Tuáñra zin koumor goddar ókkol asé, zin koumor ducmon ókkol asé, óine? Zin dalal ókkol asé, munafek ókkol asé, inore tuáñra support goró. Zani goró goi, no zani goró goi. Social media mazé tuáñra inore support goró, inor zoriya tará international mazé face borer, zi zi platform or mazé, zi zi ground or mazé tuáñra support goró, in bon gorá foribó. Eza azi, er babote, NUG r babote kessú no tule, Mongdu Busidong Rasinor mazé beci mamela soler. Beci mamela ókkol soler. Ei genocide goríbolla fakat de, edda azi hono Rohingyar activist e no tule. Mamela óiye engole mane futule bare fote social media mazé tará debo de hóraf maibolla. Mamela ói ki goi engole futule bare hóraf maibolla fote social media mazé hín debo de. Toi tuáñra temibar mazé báfo, añárattú ki gorá foribó? Nize baze báfi no zano de óile, nize baze gom hóraf forok gorí no faro de óile, hono surotor mazé azad ói no fariba, hono surotor mazé azad ói no fariba. Ar zonor hotáre zodi se nize question gorí no faro de óile, ezzone nizor hotá ekkán hoiye, yián Allar hókum buli hoó de, 100% mani lowa faro de óile, te nize baze córab hár, te nize baze burai gorer, córab no háile burai gorer, burai no goille zena gorer, zena no goille sana tuli mai hár, kisim kisimor gorer. Toi híno dóri se Allar hókum buli hoi ya gorór, ino dóri se lidaror hókum buli hoi gorór, uno dóri se ustador hókum buli hoi gorór. Hár ekkán cizore question gorí fara foribó. Hár ekkán cizore question gorí fara foribó. Hono ekzone support goró de óile tui support kiyólla goró de foila báfo. Question goró nize nize. Ar zone zodi se tuáñre kessú goitté hoó de óile tar hotá yián loan zane, loan no za báfo. Toi inottú azadi milibo de. In ai bade, eddur mature ói bade, noile ehón tuáñrare, añárare, hátiyar diye ngole buzini. kemor mazé zinor, groundor mazé zinor hín óibo de, Mogor loi, Bormar loi honodin maramari dibolla, karai dibolla no báfiba de. Afosor mazé fún maramari diya loi mori zaiba. Ehón mori zagói de no ni? Ehón kessú maincór átor mazé hátiyar aiccé de, híin yó afosor mazé fún maramari di mori zagói de. Fura koumor átor mazé hátiyar aiccé engoli yó, fura koum yó afosor mazé fún maramari di mori zagói de. Kiyólla? Educated no de, elóm nai de, critical thinking nai de, gom hóraf forok gorí no farer de. Gom hóraf forok gorí fare de, madda nai de óile. Ducmon guna, dusto guna no sino de óile, tuáñre nuksani honno fusaibo de, bale honna fusaibo de, yiáno no sino de óile, conscious gom, conscious hóraf, yiáno no sino de óile, tuáñr faida ki, tuáñr nuksani ki, yiáno no sino de óile. Miyottún ziyán dekó híyan goríba de. Ehón ottú molla filhal tuáñttún búk laiggé, mane eggúa átor mazé hána dekó. Zorurot foijjé óile guli mariba, átottú hána loi feliba. Zodi se tuñí bafida manúic íba radi gorí fare, tuñí 3 bosórolla manúic íballa ham gorí fare, honó ekkán business gorí, 5 bosórolla business gorí, tori faro de, ya gorí faro de, héndilla rasta no loi faitto. Íba hottí aiyé de, critical thinking hottí aiyé de, báfi báfi hottí aiyé de. Te ehón añárar koumottún báfibar madda yián nai. Ente mazé zodi se koum íbar átor mazé hátiyar giyé óile, kemor mazé zinor, groundor mazé zinor, afosor mazé fún maramari di bade, fura nosol hótom ói zaibo. Hátiyar wala no laibo de héndilla no, hátiyar wala laibo, hátiyar dóitte fore cúrur mazé tuáñtte educated ówa foribo, fonná foijjé ówa foribo, decór culture ore buza foribo, decór geography ore buza foribo, power ore buza foribo, politics ore buza foribo. Iín zodi no buzó de óile, situation íbar mazé táiba de. Toi hétalla, fore cúrur mazé ki goró, critical thinking ziba asé íbare gain up goró, develop goró, critical thinking ziba asé íba beci, beci, beci zoruri. Critical thinking sára, báfa sára, question gora sára. Ar aire, honó ekkán question goitto saile moulovi question goitto no fare. Córiyotor bare báfi no faribe. Báfibolla Allaye ijazot diyé de. Báfibolla Allaye hoó de. Tui no báfba faide, no sinna faide, tui manibe keéngorí more hén Allaye hoó de. Toi Allaye hoó de, Allare sinibolla, Allare buzibolla óile, accept goribolla óile báfa foribo. Toi zodi se tuáñre no báfi hoó de óile, tui báfi no faribe, ekkán sual gori no faribe, kafer ói zaibo goi hén hoó de óile, tuáñre yián buza foribo ki? 420, 420. Ite dorga kúli, mosjid kúli, canda kúli, modrasa kúli, pir fole, amir fole ya gorí hádde. Toi cis in buzi fara foribo, cis in buzite báfibolla kucíc gora foribo. Toi aijja mor ya ziba asé iba, hás gorí fura Rohingya decór bútore bare zin asé noni. Honikka honikkare gail no forer, honikka honikkare ducmoni gora no forer, koumor nuksani zine gorer, hínore meherbani gorí support no goriba. Koumor nuksani gorer, koumor burai gorer, koumore dahái bade fura duniya fakkar, koumore dahái bade 420 gorí há. Toi inore ki goro? Supporting gora bon goro. Social media mazé beci zoruri cis. Social media mazé tarare total support no goriba. Ehón tara face asé de social media mazé, dekíle tara ground or mazé kessú no gore de. Zero Rohingya activist fora, Rohingya neta fora, in ground or mazé kessú no gore, field or mazé kessú no gore. Ki goijje fosa fosa goi abba kessú ekkán no gore, sirif berar dece dece, itte ore tar media mazé interview der, in gori hádde. Tuáñra to se tara in bon gori fello. Kam hótom ói giyói de. Hínor character hótom ói giyói de. Hínor ya zin asé hín hótom ói giyói de. Hínor activity zin asé hín hótom ói giyói de. Toi hétolla beci muckil no. In best gora bade, inor supporting gora bon gori fela. Social media to ite hokkol platform or mazé, hokkol zagar mazé, YouTube, Facebook, Instagram or mazé, TikTok or mazé, hokkol zagar mazé. Ene ki gora foribó? Inore bon gora foribó, inore support no gora foribó. Buzi fari buli aca gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.